Оттащили, да, да. Да, вон она, собака, там собака. Ну, вот она и обкусала этого Пашку Бойко. Разодрала руку ему всю, представь, да. А как она выбежала, её отпустили, но она на него прямиком. Обнюхал в таком стрессе, он, правда, не стал меня трогать. Я его кое-как машину открыла, я ее заперла, чтобы он людей-то подпустил. Да, конечно. Что ли? Это я ее туда заперла. Нет, нет, мы сказали, Пашку-то она укусила, значит. Ну, я сразу же ее это, в Абакане. Первый это. Ну, теперь уже едет. Вот, вот, вот. Сен тыппа, шак ол тур, ынча. Вот, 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 папа, вот. Вот, папа. Машина туда, на запад ехала. Алло. Иди ко мне. Нет, ну, занят. Нельзя. Туда нельзя.